Hei, ó mai husi ne'e? Bro, ó hakarak tuir ami ka lae? Ema husi bairru seluk atu mai asaltu ita ne'e. Porra, ó mak la tuir tiha maun-alin kedas. Hei, hili ka bro. Ha'u hakarak tempu tesik basa. Ha'u sei fase tenda lai uma. Labarik sira mai han ona. Gostu loos, amá. Lizzy, ha'u gostu loos, maibé tenke ser fó obrigadu ba ita-nia amá, be ke ohin dalan prepara ai-han ne'ebé furak tebes. Tuno, Nato nia anan, ó hanesan ema duni ó ne'e. Ha'u nonook di'ak, ha'u bá han tiha sé ne'e. Ó bá ne'ebé? Kalan boot ne'e ó atu bá ne'ebé? Ha? Ó atu bá badiu? Ó atu bá ransu? Bá ransu para tuda malu? Ó hili ne'ebé? Tama kuartu, tama uma laran? Ou tama kadeia? Ha'u la preokupa apá. Loron apá haruka halo ida-ne'e, ida-ne'ebá, ha'u boot ona apá, ha'u boot ida-ne'e masih banyak. Ha? Ó boot ona? Ó la hatene katak ó bá liur ne'ebá agora daudaun ne'e, ó la hatene saida mak akontese ba ó-nia moris, ó-nia vida moris? Apá la hatene ida. Apá nunka mais atu komprende. Apá hakarak hanoin kolega sira halo matan-te'in. Apá la hatene ida. Ó nunka mais hakilar ha'u-nia oan hanesan ne'e. Ha'u nusá? Nia mós ha'u-nia oan hotu. Aman tenke ser hanesan ne'e ka? Ha'u lakohi nia atu estraga nia an. Ita iha ne'e, iha responsabilidade boot iha uma laran ida-ne'e. Loos ona, ha'u mak sala. Apá, ha'u hakarak hanoin kolega sira mós sente ha'u-nia prezensa. No sira mós bele respeitu ha'u. Ó la presiza buka respeitu iha estrada laran. Respeitu ne'e iha se momentu ó sai ema ne'ebé di'ak ba ó an rasik. Importante liu mak hatene foti desizaun ne'ebé loos. Maske dala ruma desizaun ne'e todan. Deskulpa, apá. Ha'u hatene ha'u sala. Obrigadu tanba sempre iha mai ha'u. Nuno, nusá ó bolu be António imi bá partisipa atividade ruma iha komunidade? Halo limpeza ka, ou fahe informasaun iha komunidade duké imi bá be buka problema, hodi hamosu problema iha komunidade? Ideia furak. Obrigadu, apá.